Pamirsa, Pemkab Buleleng sayan sumaken indik nabdabin penataan kawasan wisata Danau Buyan ring Desa Pancasari, Sukasada. Wacana sane sampun wenten daweg riin puniki katarkayang sida digelis mamargi, sinami nyantosang detail engineering design saking pihak rekanan. Paiketan saking Pemkab Buleleng sane kapimpin langsung oleh Bupati Putu Agus Suratnyana nglaksanayang sosialisasi majeng krama ring Desa Pancasari, Sukasada. Ring galah punika krama nampekin becik indik panyobiahan master plan revitalisasi kawasan Danau Buyan sane pacang kadadosang genah wisata premium berbasis ekoturism. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana nlatarang, revitalisasi Danau Buyan pacang ngutamayang ekoturism, malarapan konservasi pertanian miwah agrowisata. Ring makatah parindikan sane pacang kalimbakang, inggih punika aksesibilitas miwah atraksi wisata. Bupati Agus Suratnyana ngwewehin desain puniki sampun nyangkupin samian pahan rumasuk pemberdayaan miwah pelestarian palemahan. Dari awal kita selalu pikirkan untuk pengembangan, modelnya secara perlahan, saya beri usulan dari mereka dan bulan lalu mereka udah ketemu sama saya, saya rubah secara detail desainnya. Jadi ini kawasannya yang didesain, bukan tempat yang sana aja. Kawasannya didesain. Jadi ada pemberdayaan, ada pelestarian lingkungan, semua, ada quality, ada mass tourism, jadi lengkap semua. Tinggal saya dari awal nih mungkin ada penataan dari wilayah hinterland daripada danau, ada pasar yang bisa kita buat dengan baik ya. Kira-kira seperti itulah. Jadi seiring dengan semangat perubahan, ada review Perda, sekarang Perda nomor 3 namanya 2020 ya. Kita sekarang Buleleng akan segera membuat, menyesuaikan ya, rencana tata ruang Kabupaten Buleleng, dan tahun depan saya akan sudah mulai membuat rencana detail tata ruang kawasan Kecamatan Sukasada dan zone prioritas adalah Danau Buyan. Tios punika Badan Konservasi Sumber Daya Alam, BKSDA Bali, miwah Balai Wilayah Sungai, BWS Bali Penida, sane taler nyarengin pamargin sosialisasi puniki nyanggra becik inisiatif indik panglimbakan kawasan hutan Buyan. Pamargin inucap kajantenang sida nincapang pikolih krama miwah daerah. Komang Yuda, Bali TV.